labangso amei APHLC tum ke pha la ke aprang si puka lilo arni si het lang chiting long ta dolo da kopli thak thak la pe non bang ke jeng khalo ni tum dak ke do I non Karbiang long West Karbiang long lam ke thenai ke ilitum are cho ko matlo yong si ilitum are cho yong si Karbi amunit pulo tangte la ke choklo la ke Karbi adet bom lo yong si ilitum are cho yong si komanya bongali komanya bihari pulo tangte ilitum chini nang po ilitum adet ke non ke Karbiang long kalilo la ke non amat pitidam hek pen puanang non ke ilitum are cho ke Krishnendu pal bongalia munit bongo sena munit alang liha korimgon sasor alang li tek pik kangjang lo pu nili chini un ba tek pik putan nili pun seta tek pik aposi alang li son ke tek nei amunit ke avedet lu pu aposi alang li phan Karbia rechu ka pinchong pu bang nili chekroi dun tek athema eli tumang bong da ke tek do yimini election ahut ke BJP atum mesen a candidate pusi tek o a candidate pusi duliram rong hang phanta ingwai pon lo lapen surjorong phar phanta ingwai pon lo apen habbe po phanta ing doctor habbe phanta ingwai pon lo lapen ke terang pi phanta ingwai pon lo niso terang pi phanta ingwai pon lo lapen ke ako inut dolang hauraghat pen mat panoma lunsing phanta ingwai pon lo alang litum thek o alo pulo la si alang litum phan ticket pilo BJP tu ilitum lekang wai kali BJP tum sekang wai amat alang litum phan election pa pe haidet lo alang litum se thek nei lo pa alang litum phan pa pe haidet lo amat hei haidet pen alang litum nge thang da thek the pu du ko BJP tu alang litum ning joy no pu alang litum minister ke manji ajak kong ave a quality ta ave pu amat minister ta inut phanda pipedet lo lapen hill area a minister Karbiang long West Karbiang long lapen di Mahasau a minister ke Krishnendu pal bongalia phansi alang li thek mu chot pasi alang li phansi pirong lo tulirama part alang li thek mu pulo lapen lunsing part alang li thek mu niso terang pia par alang li thek mu surjorong par alang li thek mu pulo amasi la Krishnendu pal bongo sena phansi ilitum a minister pinchong der dia minister pulo tangte ilitum arecho lo non demokrasi ateng pen election ke high pen aron non akimi ke dobom aron ateng ban le te ilitum arecho lo athema alang li helo kang tang nei 6 schedule paragraph 14 penta alang li ing tang nei lo athema alang li si hala commission atum a report ka selama longta alang li si tok dun thulongji cabinet along minister atum along ka submit aprang alang li si tok dun thulongji akaprek lege tok dun longji kali tuliram lege tok dun longji kali komane MP lege tok dun longji kali omor sing tiso lege tok dun longji kali MLA tum lege tok dun longji kali alang li Krishnendu pal si tok dun longji tarmane alamthe bangke itum arechul alang li ante isi arong yong si teron asang ho si rong asar pulo tangte arong ta teron arong puji arong asar yong si terang pulo tangte terang arong puji arong yong si tok bia sang ho pulo te tok bia arong puji arong asar yong si hansia sang ho pulo te hansia rong puji arong asar yong si ingtia sang ho pulo te ingtia rong puji lason thak thak si
ilitum aricu ke non ke Kristen du pal bongo sena lasi itum adet non ke aron ateng pen ilitum emetang aron talo karbiatum aron ateng pen talo customary law ateng pen talo la pen non demokrasi aron ateng pen talo non itum adet ke bongo bumi lo non ke aprang ben bongo sena tum pulo ke di Karbiang long bongo bumi pincong daji pulo kadi. Neli tum kaning yehot keni tum hanang kang nek dun titi di. Nangang nek joy titi di. La amitang J I Kathar masih bongo senalo pu di neli panai pudun titi di. Non ye tek long lobo. Cecar lobo non ke. Karbia tum la nangang nek dun joy tum. Non ye bongo bumi lo. Cicini wang welang. Cicini ne lang bang ke reset kadi bang